No tervist kõikidele vaatajatele, minu nimi on muidugi Haata Tanel ja tänases videos siis lõpuks võtan ette selle monitori, mis on mul nurgas istunud põhimõtteliselt mingi mitu kuud, sest mul ei ole lihtsalt aega olnud, et sellest mingit ülevaadet teha varem, aga nüüd mul on. Nii et tänases videos viskame pilgu peale siis sellele AOC AG272 FCX monitorile, mida ma olen mõnda aega ikkagi kasutanud siin ja annan siis täna siis lõpliku hinnangu, et kui tark ost see oleks, kui te ise ostaksite endale. Ja tegu on vägagi okei hinna lipikuga, kuskil kolmes, oli vist 350 või 450 eurot, ja minust oli 350 eurot kuskil. Ja ma arvan, et selle raha eest vägagi mõistlik ost. Aga enne kui me midagi spetsiifilist rääkima hakkan, siis viskame kiire pilgu peale siin lähemalt natukene ning jah, kui te märkate, video on 4K's, ma filmin täna siis selle Sony A7R Mark 3-ga kõik, nii et tahtke teada, kui te video kvaliteet teile meeldib. Suure tahtnud mõnegi Sonyle, kes mulle selle kaamera siin andis. Aga viskame kiire pilgu peale ja siis eks ma räägin natukene täpsemalt. Nagu näha võisite, siis AC Design, AC monitoride Design 2017. aastal oli, no oleme ausalt, väga viisakas oma raha eest. Ja sellel monitoril ka üsna sarnane Design eelnevatele monitoritele, millest ma ülevaadet teinud olen siin AC omadest. Ja no tuleme siis täpsemalt just spekkide ja asjade juurde, miks te peaksite nagu üldse selle monitori poole vaatama. Nüüd esimene asi siis. Tegu on siis 27-tollise MVA paneeliga, et ta ei ole IPS, ta on MVA, ehk siis VA paneel põhimõtteliselt. Ja nüüd kui ma käisin seal Gamescomil eelmisel aastal, siis ma sain kokku nende AOC inimestega ja kohe hakkasime arutama, et kas kui suur vahe see on nagu ikkagi, et kas IPS on ikka veel nagu mäe kõrguselt üle kõikidest teistest, aga kõik ikkagi üritsed mulle selgeks teha, et VA tuleb, on juba põhimõtteliselt ühel samal tasemel IPS-paneelidega ja ilmselt nüüd aasta jooksul võibolla läheb isegi paremaks või vähemalt sama heaks kui IPS. Need VA-paneelid siiski on väga hea värvitooniga, kuigi vanemad VA-paneelid ei olnud midagi nii erisest, nüüd siis need uued, mis nüüd välja tulevad kõik, on nüüd juba palju parema värvi kvaliteediga, nii et jaa, pean natukene võibolla siis sõnasi tagasi võtma, et VA-paneelid võite nüüd hakata nende poole ka vaatama, et värvi täpsus on üsna hea, kuigi mul ei ole praegu hetkel värvi kalibreerimist seda tööriista, mille ma üritan seda tellida endale, et siis täpselt teada anda teile kõike, aga ei värvi suhteliselt täpselt siin, aga võibolla seda poppingut ei ole nii väga, eks ole, aga ilmselt kui ma natukene sätiksin, siis ilmselt oleks ka, aga ei, lühidalt värvid väga viisakad sellel ja mitte midagi halba ei ole öelda selles osakonnas. Järgmine asi muidugi 1080p paneel 4 millisekundit, kui te tahate häid värve, siis peate natukene reageerimisajast tagasi andma, aga see 3 millisekund, oleme ausalt, 3 millisekund, see ei ole midagi suurt, see ei ole midagi suurt, eriti kui te olete sellainen tavapärane mängija või siis natukene kõrgem, aga see ei ole nagu professionaalses liigas. Siis sulle 4ms reageerimisaeg on täiesti käed maas, täiesti normaalne, nii et kui te valite omale mängimismonitori või mis iganes monitori, taate filme ka ju vaadata, eks ole, alati vaadake kas siis VA-tüüp paneelidele või IPS paneelidele. TN, no kuramus küll, unustage ära, see ei ole midagi nii erilist. TN-i need värvid on nii tuhmid, et te lihtsalt nutate. Te ei saa aru võibolla alguses sellest, aga kui keegi sõber näitab enda mingi IPS või VA paneeli, kus on värvid täpselt ära säälistatud, siis teil on niimoodi, et pisavadab silmana. Ja siis mõtled, kas see 3 millisekundit tasus ikka ära. Igal juhul, järgmine asi, mille juurde siis liigun, nõgusekraan. Tegu on siis jah, nõgusekraaniga ning ja disain, fantastiliselt kaunis, nagu ikka AC monitoride puhul. 350 euro eest, ausalt öeldes, üks väga hea valik, et mitte midagi otseselt halb öelda ei ole. Nõgusekraan, eks ole, väga hea pildiga, 1080p, aga 144 hertsi 4 millisekundit. Ehk siis 144 hertsi ka ideaalne siis mängimiseks ja edasi. Ja ausalt küll, kui me vaatame disaini, siis AC on alati selle disainiga suhteliselt kümpi pannud arvestades hinda, eks ole.
ja lisaks on just lisatud siia ka väikesed mingi leedikesed, ei ole nagu RGB valgustus, aga te saate sinise, punase ja siis rohelise vahet valida ja saate tugevust ka siis muuta, et kui tugevalt siis nagu kumab seda värvi sealt, eks ole, aga ausalt öeldes täiesti mõtetu, milleks panna monitoritele mingisugust leede külge. No natukene võibolla on huvitav, kui siin allpool on või siis nagu asusel oli see väikene mingi roogloo seal tall, eks ole. See võibolla võiks ka midagi taolist teha, et see on isegi päris huvitav, aga need võiks olla RGB-d ikka ja mingisuguse stiiliga, et kumab igast erinevalt värv läbi, nii. Aga üks selline värvitoon on suht mannetu mõtetu. Ja kui me lülitame nagu valguse välja ka endalt siin tuhas, siis monitori taha nii me ei näe midagi, ta ei kuma ka seal piisavalt tugevalt seda värvi välja, et midagi, et nagu immersive oleks, või nagu, et oleks nagu tõmbaks sisse ennast ja oleks nagu huvitavam, mõnusam, mahedam oleks istuda arvud, aga mitte midagi sellist ei ole, nii et suhteliselt mõtetu on see RGB süsteem. Paljud ütlevad jah, et kui keegi tuleb külja ja näeb, oleme ausad, 90% inimestest paneva monitoriliselt vastu seina ja siis sein näeb seda valgustust. Ja tal on täiesti, oleme ausad, seinal on täiesti poogen, mis teie monitori taga toimub seal. Aga jah, disain ka siis, nagu näete, siis neid ääri pole, põhimõtteliselt nagu äärteta monitor, eks ole. Kuigi nagu otsaselt, ta on nagu need plastik äärid on pealt ära võetud ja LCD-ekraan on lihtsalt äärest äärendi, no põhimõtteliselt. Probleem on lihtsalt praegu, et täna päeva on ikka see, et LCD-ekraanid ei ole nagu äärest ääreni nagu täis pilti ja on lihtsalt musta ribana nagu niimoodi äärtes. Aga ikkagi, no ma isegi eelistaksin siukest monitori iga päev nende peale, millel on lihtsalt see plastik käed siin igal pool. Näeb puhtam välja niimoodi ja eks ta mingi aeg nad leiutavad mingi viisi, et saaks nagu LCD-ekraan äärest ääreni olla pildiga, eks ole, et ei oleks seda musta riba siin. Ja menüü juurde kiiresti tulles ka siis täiesti viisakas tohutult igast erinevaid võimalusi, kuidas näppida igast värvede paika endal ja igast muid sätteid, et siis saada parim sükkane jõudlus välja mängimise või filmide jaoks või siis mõlema jaoks, eks ole. Ja ausalt öeldes, ega mul rohkem midagi väga siin rääkida ei ole, väikene puldike nad laab ka muidugi kaasa, see on selle alt seega, saate nagu kiiresti menüüs ringis olada, aga see joysticki taoline nupukene siin monitori all on enam kui piisav, aga ikkagi suhteliselt hea, et see puldi peal on mingi 1x3, ehk siis sätte, mida saate ära salvestada niimoodi ja siis kiiresti vaid, et siis hakkate filmi vaatama, vaatate mingi teise süsteemi peale, nagu teise valiku peale, mis te olete ära salvestanud monitori ja siis ta teeb nagu värvid eriti kirkaks või midagi siukest. Number 1 oleks nagu taane, desktop, eks surfata veebis ja siis number 3 oleks mingi mängimine, eks ole. Et mulle väga meeldib, et on mingi siukene puldikene olemas ausalt öeldes. Igal juhul, mis mul lõpphinnang on, ma annan selle monitorile siis 9.10 ja ausalt mitte midagi väga halb öelda ei ole, et kui siis, et noh, RGB või see LED valguses on suhteliselt mõtetu, aga ja võibolla siis ka see, et need ääred, mis monitoril on, et ei ole nagu äärest ääreni siis see LCD ekraan, aga no oleme ausad, miinused on väga raske siin leida ja enamus nendest miinustest on sellised mõtetud. Võibolla siis see, et G-sync ei ole, et on AMD FreeSync, on ju. See on ka üks asi, mis on selle monitori, kui teil on AMD videokaart, mis teil ilmselt ei ole, siis kui teil on, siis te saate FreeSync'i kasutada ja siis võtab nagu neid sakke ära põhimõtteliselt või nagu sellised, nagu öeldakse englis keeles, artifact, eks ole. See on moonutusi, võtab ära, kui te kiiresti liigutate ekraani, kui mängite mingi shooterid või midagi siukest, siis te võibolla panete tähele, aga ei pruugi. Aga noh, võiks olla G-sync olemas või FreeSync ja FreeSync on ilusti olemas sellel. Igal juhul, jah, selline ülevaade sai olema, siis loodetavasti meeldis, kui on mingid küsimusi, jätka alla kommentaaridesse ning jah, loodetavasti videokvaliteet ka meeldis teile, sest ma filmisin selle uue Sony A7R Mark III peal üles. Ja ma vaatan, kas ma nüüd võtan selle kaamera omale või võtan äkki S7 Mark III või midagi siukest. Nii et vaatame. Igal juhul, tänud, et vaatasite. Jätke like, kui saab, pole, saabige ja kohtume peatselt taas. Olge mõnusad, tšauki!